Ou te toe folofa ma faatalofa atu i le maimoaga o le tatou nuu i lenei vaega o le taeao, lea foi ua tatou feiloai i le tatou polokalame masani o le otootoga foi o nisi o mea o lo o faapena ona tutupu aua lava lau maimoaga Samoa. O lea faatoa maea talu ona fofogaina mai le faaiuga a le Faamasinoga Faaitumalo i lana Afioga Talasa Saaga Atoa e tusa ai ma le mataupu ia Samuelu ma nisi o lo o faapena ona molia i moliaga o le faia lea o faamatalaga sese ma le fafauina lea o nisi o faamatalaga e faaleaga ai nisi o tagata ma le tele o moliaga o lo o faapena ona molia ai i latou. E pei ona silafia, o le talosaga a loia i latou o lo o faapena ona tuuina i luma o le Faamasinoga i le vaiaso talu ai, lea na faapena ona latou tatalo ai ina ia tolopo taualumaga o lenei Faamasinoga i le masina o Mati ma Aperila o le tausaga fou 2025. Peitai ane o le aso lea ua faapena ona tuuina mai ai le faaiuga a le Faamasinoga i lana Afioga ia Talasa, ua teena ai lea talosaga sa faapena ona fofogaina e loia ma autasi ai loia i latou o lo o faapena ona toaia ma molia. I le tolaulauga o le faaiuga a lana Afioga ia Talasa, na ia faamanino ai nisi o vaega o le mafuaaga o lana faaiuga. Saunoa Talasa, e tele se aafiaga pe afai e tolo lenei faamasinoga i le tausaga fou. Muamua, o le aafia lea o le o lo o faapena lava ona nofo taofia i lalo o le vaavaaiga a leoleo, o le susuga lea ia Samuelu. Lua, o le tele lea o se aafiaga o nisi o lo o faapena ona molimau lenei mataupu, lea ua faapena ona faia i ai faaiuga a afioaga e pei ona faatea ese ma afioaga ma aiga o lo o faapena ona alaala ma faamautu ai. Tolu, ua matauina lo o faapena ona taliga le atunuu e tusa ai ma se tali o lenei mataupu ma le o lo o faapena ona tele ai lagona faaalia i luga o fesootaiga faatelevavave faaonaponei. Ma le isi vaega na faapena ona taua e le Afioga, o le aafia ai lea o le faatinoga o tiute a nisi o i latou o lo o faapena ona molia, e pei ona i ai le Afioga i le Sui Usufono o Salega Nu.1, le Afioga Fepuleai Faimata Sua, faapea le sa avea ma leoleo le Susuga Alii Faataumalama Auava. O le isi itu na silasila i ai le Faamasinoga, o le tulaga e pei ona matauina le togi maa ma le togi sao lea o nisi o le atunuu e ala i le faatupega totogiga o loia. O mafuaaga ia na faapena ona i ai ma silasila mamao i ai le Faamasinoga e pei ona fofogaina ai lana faaiuga. O le isi itu e pei ona taua i le faaiuga a le Faamasinoga, o lo o matauina i folasaga i le amataga o le tagofia o lenei mataupu, o loia o lo o faapena ona alaala ma papaaao po o King Counsel mai atunuu mamao, o lo o manino ua na o se fesoasoani lea i loia i Samoa nei. Peitai ane o le silasila a le Faamasinoga ma lana faaiuga, o loia o lo o faapena ona tauavea le mataupu o lauia ia, o nisi nei o lauia o le asosi loia Samoa. Matauina foi e pei ona i ai le Afioga Sa Paulu o lo o faapena foi ona tulai mo le ugaalii o lo o molia, o se tasi sa faapena ona tautua i totonu o le Malo o Niu Sila. Ma ua manatu ai le Faamasinoga, e le alagatatau ona tolopo le taualumaga o lenei Faamasinoga mo loia po o King Counsel o lo o faapena ona alaala i atunuu mamao, ae ua tatau lava ona faataunuuina i loia o lo o faapena ona i ai i Samoa nei. Ua faatulaga le Afioga Talasa le 5 vaiaso e amata atu i le aso 26 o le masina o Aokuso seia paia le aso 27 o Setema, o le a faapena ona suesueina ai mau o lenei mataupu. I luma o le Faamasinoga ua ioeina e le Alii e Suafa ia Faafetai Uati le Aumoana moliaga a le itu a leoleo e faasaga ia te ia, ae teena e le Alii e Suafa ia Juna Aumau moliaga foi e faasaga ia te ia. O i laua nei e toalua o lo o faapena ona molia i faamaumauga ma taualumaga a le Faamasinoga, lea na faapena ona molimauina i se ata sa faapena ona salalau i luga o le upega tafailagi o luga o le Facebook, na laua faatinoina ai se gaoioiga faasolitulafono e ala i le ulufale le faamalosi i totonu o se faleoloa e faaaogaina ai se aupega maai ma faaaogaina ai ni mata pulepule po o ni marks e ofofi ai laua foliga ae la aveesea mai se pusa tupe o le faleoloa. E tolu moliaga o lo o faapena ona molia i laua o le umia o se aupega, ulufale faamalosi, umia aemaise o le aveesea lea o meatotino o le faleoloa po o le faaleagaina lea o le masini talitupe le tusa ma le 2,000 le seleni sa faapena ona i ai totonu. O le tasi o i laua e mai le afioaga o Leonea, o le tasi e mai le afioaga o Moamoa. Lea na molimauina i luga o ata, luga o upega tafailagi na salalau ai ia le gaioiga sa laua faia. Na tau sailia ma maua e leoleo ma taofia ai, lea ua faatulaga e le Faamasinoga le masina lenei, le faaiuga o le masina o Iuni, o le a fofogaina ai le faaiuga o le Faamasinoga mo le e suafa ia Faafetai o lo o faapena ona ioeina moliaga ae mo le alii o Juna Aumau, ua faapena ona faatulaga foi e le Faamasinoga le masina o Aokuso e suesueina ai mau o leoleo e tusa ai mo lona teena o moliaga. O lo o taofia pea i laua i lalo o le vaavaaiga a le Matagaluega o Leoleo. E 41 le aofai o leoleo fou ua faapena ona maea faatautō i le vaiaso lenei o le a faapena ona faaopoopo atu i le auaunaga ma le Matagaluega Faaleoleo. E 21 le itupa o tamaitai ma le 20 o alii ua maua ai le faaopoopoga e 41 o i latou o le a faapena ona galulue e avea o ni malu o le Malo fou e tautua i le atunuu. O le vaiaso lenei sa faapena ona faatautō i luma o lana afioga i le Faamasino Sinia o le Faamasinoga Faaitumalo le Afioga Talasa Saaga Atoa e tusa ai ma le latou ofi mai e faatino lo latou valaauina. Saunoa le Afioga Talasa e momoli le agaga faafetai ma le agaga faamalo, e le gata i lea o le latou finafinau i le maea ai o le 16 vaiaso sa faapena ona feagai ma aoaoga, e le gata i le Tulafono ma le faatinoina foi o le latou tiute faaleoleo. Ua tuualalo le Afioga Talasa ina ia tautuanā, ia faafoe ma le tulaga o le loto maualalo, aemaise ia faapena ona faataua le saogalemu o le atunuu e pei ona laualuga i le faatinoga o latou tiute. O le faaopoopo atu o lea 41 le fuainumera o leoleo fou, o le a faapena ona fesoasoani tele lea i le pulega i le afioga i le Komesina ma le Matagaluega o lo o faapena ona galulue ma lava tapena mo le fonotaga o lo o faapena ona talimalo ai Samoa i le faaiuga o le tausaga lenei i le masina o Oketopa, le fonotaga a le Malo Taupulega lea o le a faapena ona faia mai ai i Samoa. Ua faaalia se finagalo le fiafia ma le toatamai o le Taitai o le Itu Agai, le Afioga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, i le tulaga e pei ona i ai ia le faailoaina o le faaiuga a le Kapeneta na fofogaina e le Minisita o Tupe, le Afioga a Lautimuia Uelese Afoa Vaai, e tusa ai ma le toe filifilia mai lea o le Afioga Papalii Panoa Moala i lona tofiga Taitaifono o le Faapotopotoga o Tupe po o le Lumanai Manuia o le Atunuu le NPF. Saunoa ia le Afioga Tuilaepa i le feiloaiga ma Tusitala i lenei vaiaso, o le sasi lea ma le sese o lo o faapena ona faatinoina e le Palemia ma le Kapeneta o le toe foi mai lea o Papalii i lona tofiga Taitaifono. Na ia taua le tulaga faaletonu e pei ona i ai se tasi o tusi na faapena ona tapenaina e le Pulega o le Faapotopotoga ma savalia ai le Ofisa o le Minisita e faaleo ai le tulaga ua fesiligia ai gaoioiga a le Taitaifono o lo o faapena ona faatinoina e ala lea i le faamatuuina atu o se tasi o tino tupe e 67 miliona tālā. O lea tulaga, na faapena ai ona faaalia se finagalo o le Afioga a Tuilaepa sa le tatau ona toe taliu mai pe foi mai Panoa i lona tofiga faataitaifono. O le vaiaso lenei na faapena ona fofogaina ai e Lautimuia Uelese Afoa Vaai o ia o le Minisita o Tupe, lea o lo o faapena ona ia vaaia le Faapotopotoga Lumanai Manuia o le Atunuu le NPF, le toe taliu mai lea o le Afioga a Panoa i lona tulaga Taitaifono i le maea ai o suesuega sa faapena ona faatinoina e le o i ai se vaega na solia ai e le Afioga a Panoa tusa ma aiaiga ma polokalame uma faataatitia ma faiga faavae a le Faalapotopotoga. I le fofogaina ai o le Tala Autu o le Tupe 2024 agai i le 2025 e lana Afioga i le Minisita o Tupe, Lautimuia Uelese Afoa Vaai, i le feiloaiga po o le fonotaga tauaofiaga a le Palemene i le vaiaso lenei, ua faapena ona faamanino i lana saunoaga le tuuina atu lea o le $1 miliona mo le toe faaleleia atili o nisi o vaega po o le auaunaga a le falemai tele Motootua. E le o toe po malae le tulaga o lo o i ai le falemai Motootua i le tele o vaega e ao ona faaleleia, aemaise le tulaga i le auaunaga. O lea ua faapena ona saunoa le Minisita o Tupe ua ave ai le faamuamua e ala i le tuuina atu o le $1 miliona e toe faaleleia ai vaega o lo o faapena ona faaleagaina ma moomia se toe faatinoina, aemaise le tulaga i le auaunaga. o lo o faapena ona galulue ai, aua o le tasi lea nofoaga o lo o faapena ona sulufai ai le mamalu o le atunuu mo togafitiga ma sailiga fesoasoani. O lo o faapena la ona laualuga le fonotaga i le feiloaiga a le Palemene e tusa ai ma le ripoto i le Tala o le Tupe na fofogaina le tulaga e pei ona i ai le fesoasoani. Taualuga tatou polokalame o totoga e pei ona i ai le tatou feiloai i le faaiuga o lenei vaiaso. Soifua ma ia manuia.